Kirazira nk'umukristo kwiyumvira ko uri indépendant, ni ukuvuga ngo wikwije, udakeneye ubufasha. Ubutunzi woba ufise bwose, aho woba ugeze hose, ntukiyumvire yuko utazokwigera ukenera abandi. Ugihumeka impwemu z'abazima, uzobakenera, wongere ubakenere, usubire ubakenere. Uyu munsi ushobora kwirata kubera ubona utabakeneye muri iki canke kiriya, ariko none urabakeneye. Na n'uyu munsi uko uri kose urabakeneye, urabakeneye. Twama dukeneye abandi ngo badufashe. Ushobora kudakenera uwuguha amahera, mugabo urakeneye umukozi ateka ngo urye. Ushobora kuba udakeneye umukozi, mugabo urakeneye amahera kugira ngo usume, nimba wona vyitekera ubiteke, mugabo amahera urayakeneye. Rero turakeneye abandi, kandi ayo mahera uba ufise aho wayakuwe. Turakeneraniye. Ntuzu uvyiyumvire mu buzima n'umunsi n'umwe ngo nta muntu nzokenera. Ushobora kuvuga ngo muri Rocher ukadutera akagere, sinzobakenera, are genda, sinzobakenera. Oya, udakeneye twebwe uzokenera abandi, kandi na twebwe hari igihe uzosanga udukeneye. Jewe ndabakeneye, kandi nawe hari igihe wonkenera. Rero mu majambo make turakeneraniye. Yesu ashimwe. Mu muryango w'abana b'Imana, umuryango uryoha iyo turiko turakoreranira ibyiza. Umuryango uryoha iyo umwe akorera uwundi, uwundi akamukorera, tugakorera ibyiza abana bariya, nawe ugakorera ibyiza abandi ku rugezo rwawe. Mu muryango biraryoha. Erega mu muryango uwo ari wo wose, n'uriya wo muhira, iyo umwe akora kimwe, uwundi agakora ikindi, uwundi agakora ikindi, niho usanga umuryango uryoshe. Haleluya. No mu rusengero biraryoha, umuryango uraryoha iyo dukora, umwe wese agakorera uwundi, tugakoreranira, tugakora ibyiza bitandukanye, hanyuma umuryango usanga uryoshe, usanga biryoshe kuhaba. Yesu ashimwe. Ariko niwigira sindabibazwa, uzokwisanga mu muryango nyene bitaryoshe, ugume wumva bitaryoshe, kumbe nuko wabaye kure, nuko wigize udakeneye abandi. Oya, turakeneraniye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mbere n'ingabire Imana yazidushizemwo zitandukanye kugira ngo umwe wese abone ko akeneye mugenzi we. Ushobora kuba udakeneye amahera uno munsi, ariko ukaba ukeneye impanuro. Nta muntu ari hafi yawe yoba akeneye ubufasha, yoba akeneye impanuro, yoba akeneye gutegwa intege, yoba akeneye kwirugwa, arushe mu mutima babaye. Ibyo byose ni ibyo dukenera kandi dukoreranira tukamererwa neza. Haleluya.